sebagai dua sumber yang berbeza yang menyentuh kepada naik turunnya iman. Di dalam hadis yang lain beliau bersabda, seseorang yang berbuat taat itu akan diberikan titik noda putih di dalam hatinya sehingga hati itu menjadi putih secara keseluruhan, yakni tambahnya iman. Seseorang yang berbuat maksiat akan diberikan titik noda hitam, semakin banyak maksiat sehingga menjadi hitam secara keseluruhannya, kiasan akan kurangnya iman. Maka kita dapat memahami bahwasanya iman kita, manusia dan jin yang mukallaf ini adalah boleh bertambah dengan taat dan boleh berkurang dengan bermaksiat atau lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini mereka Bani Israel yang mempunyai keimanan yang dicabar dengan kepatuhan dan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah gagal di dalam mematuhi perintah Allah sebagai tanda kesempurnaan dan kelengkapan iman. Sebabnya adalah mereka lebih percaya kepada perkara-perkara yang fisikal, yang material, yang kebendaan, yang boleh nampak dengan mata, sementara iman itu adalah mengajak seseorang beriman kepada perkara yang gaib. Namanya saja iman. Iman itu artinya tasdiq, mempercayai. Kalau benda real depan mata, tak perlu kita nak percaya lagi dah. Itu memang otomatis kita akan percaya benda depan mata. Ini saya kata ini gelas, takkan saya suruh orang percayakan saya ini gelas, sebab nampak dengan mata saya. Tapi kalau saya diberitahukan di situ di balik bilik itu ada pinggan, ada macam-macam di situ saya tak nampak, di sini saya perlu percaya. Dan kepercayaan saya bergantung kepada sesiapa yang memberitahu kepada saya. Kalau yang memberitahu itu Tuan Imam, Tuan Nazir umpamanya, atau sesiapa yang ahli dalam masjid ini, tentunya saya akan percaya sebab dia Tuan mempunyai masjid. Demikian juga iman kita kepada Allah. Allah beritahu kepada kita tentang syurga, saya tak nampak, kita pun tak nampak. Allah beritahu tentang neraka, Allah beritahu tentang sirat, Allah beritahu tentang timbangan, Allah beritahu tentang ganjaran. Allah janjikan akan bayaran kepada kita kalau kita berbuat baik kepada orang lain. Walaupun kita tak dapat, hari ini kita banyak berbuat baik, tapi tak nampak gantinya secara fisikal nampak. Tapi kita percaya, sebab apa? Kita punya iman. Oleh karena demikian, iman itu percaya kepada perkara yang gaib. Ini yang kurang kepada Bani Israel yang lebih percaya kepada benda-benda yang real, yang nyata depan mata. Yang tak nampak mereka masih ragu-ragu. Tengok apa yang akan berlaku pada ayat ini. Wa akhadna mitsaqakum, dan ketika kami mengambil, dan ingatlah jika kami Allah mengambil sumpah dan janji daripada kamu wahai Bani Israel, dan warfa'na fawqakum, dan kami angkat di atas kamu, yakni di atas kepala, at-tura, gunung Tur. Ini gunung Tur diangkat, dicabut oleh malaikat. Ini gunung-gunung, ada tentera-tentera Allah yang menjaga daripada kalangan para malaikat. Kita mungkin kerap mendengar tentang kisah hijrah ke Taif yang Nabi waktu itu tidak diizinkan masuk, lalu datang malaikat penjaga gunung lalu menawarkan kepada Nabi, ya Rasulullah, kalau kau izinkan aku diutus oleh Allah, bila mana kau izinkan aku untuk aku ciduk dua gunung di sekeliling ini dan aku jatuhkan kepada orang-orang Taif, maka aku akan melakukannya. Yang datang itu malaikat gunung, malaikat yang menjaga gunung. Maknanya malaikat menjaga gunung itu malaikat yang menjaga kestabilan gunung untuk tetap menjadi pasak kepada bumi, untuk pecah ataupun tidak pecah, ataupun untuk steady macam itu sekian ratus puluh atau puluh ribu tahun macam itu, ada malaikat yang menjaga. Demikian gunung Tur dijaga oleh para malaikat yang pernah diciduk pun oleh Allah Subhanahu wa taala. Malaikat itu sudah disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang gunung Tur itu lebih kurang mempunyai panjang
Masa diciduk itu 1 farsah 14 bagi 4 berapa? 3,5 lah. Lebih kurang hampir 4 kilometer. Itu gunung diciduk oleh malaikat. Apa yang dilakukan? Diletakkan di atas kepala mereka Bani Israel. Macam mana kita bangunan ini? Bangunan hanya berapa kaki saja. Tengok macam di kepala kita macam ini. Bayangkan ini bumbung ini nak jatuh di kepala kita. Demikian yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, menyuruh kepada malaikat untuk menciduk gunung itu dan letakkan di atas kepala. Ya bukan ini kalau bumbung tinggi sangat, di atas kepala macam ni lah, dekat sangat. Sebab apa? Wa id akhadna mitsaqakum, dan ingatlah ketika kami Allah mengambil sumpah dan janji daripada kamu. Perjanjian yang diambil oleh Allah tentunya untuk beriman kepada Allah, beriman kepada Taurat, dan beriman kepada seorang Nabi yang akan diutus oleh Allah di kemudian hari. Itu isi kandungan sumpah dan janji yang diambil oleh Allah daripada Bani Israel. Bani Israel yang dibawa oleh Nabi Musa ketika Nabi Musa menerima perjanjian itu dalam dalam Al-Law 40 hari ketika Nabi Musa itu berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kisahnya saya sudah ceritakan sebelumnya. Ketika Nabi Musa diperdengarkan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka Bani Israel, aku nak tengok Allah macam mana. Aku tak nak dengar suara je, aku nak tengok kepada Allah. Maka dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan suara petir, mati. Dibangkitkan balik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Disuruh beriman, tak, aku nak tengok juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Iman kepada gaib tak ada. Makanya kalau kita sudah sentuh tentang masalah iman, percaya kepada perkara yang tak nampak dengan mata, namanya saja iman, percaya. Ganjaran dan dosa itu tak nampak dengan mata, tapi kita percaya. Faham tak? Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala ketika mengambil sumpah untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka nakkan iman mereka itu terbukti dengan nyata. Nak tengok Allah dengan benar, kemudian nak tengok segalanya adalah dengan real, nyata. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala melihat kedebilan mereka ini, akhirnya Allah angkat itu gunung. Diletakkan di atas kepalanya. Wa rafa'na fawqakum at-tura. At-tur itu gunung di Sinai, di Mesir sana. Gunung Sinai tempat Nabi Musa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bermunajat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala di gunung Tur. Ikhla'na 'alaika fa innaka bil wadi al-muqaddasi Tua. Ketika Nabi Musa berjumpa dengan Allah di gunung Tur, diperintahkan untuk membuka seliparnya karena ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka gunung di mana Nabi Musa bertemu dengan Allah di situ dan diajak berbicara, menerima firman Allah Subhanahu wa ta'ala, gunung itu yang diangkat oleh malaikat dan diletakkan di atas kepala Bani Israel. Tujuannya sebab apa? Sebab mereka adalah mencapai kepada Allah dengan keimanannya. Nak tengok Allah dengan jelas, nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pun tak cukup. Ditinggal sekejap oleh Nabi Musa pun dah menyembah kepada lembu. Semuanya dasarnya iman bil ghaib tak kuat. Nak Tuhan yang nampak dengan mata, dibuat lembu. Nampak orang beribadah nyembah kepada berhala, wahai Musa, jadikan untuk kami Tuhan macam mana mereka punya Tuhan. Nak Tuhan yang nampak dengan mata. So, masalah iman di dalam hati kepada perkara yang gaib itu bila mana tipis, maka akan memuat keimanan kepada benda yang nyata. Jadi nak segalanya adalah nampak dengan mata. Hadza perkuat iman kita kepada al-ghaib. Dalam surat Al-Baqarah pas sekali setelah ayat Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Beriman kepada yang gaib. Namanya saja beriman kepada yang gaib. Kalau gaib itu tak nampak dengan mata, perlu percaya di dalam hati. Walaupun bukan semua hal kita mesti percaya. Kita tengok siapa yang membawa berita untuk kita percaya.
Kalau berita pasal jin apa semua ini, orang datang bawa berita, belum tentu kita akan percaya. Siapa yang datang membawa berita kepercayaan? Kalau yang datang Allah memberitahukan dalam Al-Quran, Rasulullah dan sebagainya, para ulama dalam mereka percaya kepada perkara-perkara yang gaib. Mereka ketika disuruh menerima janji itu, maka mereka sujud kepada Allah Subhanahu wa taala setelah gunung itu diangkat oleh Allah. Kata Syekh Imam Muhammad bin Tawalli Sya'rawi, itu gunung ketika diangkat oleh Allah berada di atas kepala Bani Israel. Bani Israel takut gunung itu dijatuhkan, maka mereka semua sujud kepada Allah, menerima kepada janji yang ditawarkan oleh Allah, tapi sujudnya miring sedikit. Macam mana miring? Dia hanya dengan bahu sebelah sini saja. Yang mata satu tengok tidak jatuh. Dan hingga hari ini mereka kalau sujud dengan sebelah. Pasal apa dengan sebelah? Pasal selepas kelas. Kita dalam hal ini kita nampak bahwasanya Bani Israel pada waktu itu diperintahkan untuk sujud oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ketika didekatkan itu gunung, maka dihampir kepada Bani Israel itu sujud dengan sebelah, sebab mata yang satu tengok kepada gunung. Sampai hari ini pun juga mereka bila mana melakukan sujud adalah dengan dahi sebelah, entah kanan atau kiri lah, yang penting mata yang satu tengok kepada atas, karena sejarahnya dahulu pun macam itu juga. Paham tak? Warafana fawqakum turah, diangkat gunung di atas kepala mereka, gunung Tur. Khudhu ma atainakum, ambil apa yang telah kami berikan kepada kamu, biquwwatin, dengan sungguh-sungguh, wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, dan ingatlah apa yang ada di dalam perjanjian itu untuk kamu tunaikan, semoga kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Ingat, tidak ada setiap umat melainkan telah diambil janji dan sumpah dari Allah Subhanahu wa taala melalui nabi yang diutus oleh Allah kepada mereka untuk mengambil isi kandungan perjanjian itu dan menunaikan isi kandungannya sebagai tanda takwa kita dan patuhnya kita kepada isi perjanjian tersebut, termasuk umat Nabi Muhammad SAW. Isi perjanjian yang ada antara kita dengan Allah adalah Al-Quranul Karim yang kita sedang belajar sekarang.